Satgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritam gamaya. Pou koumanse, mo swet zot tou Happy Diwali. La, nou tou rant dan le preparasion de Diwali. Tou dimoun kone Diwali, nou alim lalanp, nou fer fet, nou fer gato. Sa, se inportan. Me pli inportan de sa, se sa limier ki nou alime la. Kifer nou alim enn lalanp? Tou dimoun kontan alim enn lalanp pou gagn enn ti lekleraz. Me sa lalanp la, se interman andan nou. Savedir nou alim sa vre lalanp ki donn limier an zeneral. Nou kapav pa selebre Diwali, me o moman ki nou ena enn soul bien perfect, bien pir, kan nou fini met sa lalimier de Lakshmi la, sa li eklere anver nou. O moman nou zwenn enn dimoun si, par sa lekleraz ki nou ena la, nou partaz enn lot lekleraz avek enn lot imin. Me dan Satyug finn marke ki ler Bondie finn kre later, linn kre tou kiksoz ki ena lor later. Me lekleraz si ti inportan. Me sa vre lekleraz, lazourne ki nou gagn la, se par soley. Me leswar, nou pena lekleraz. Li inportan ki nou alim enn lalimier. Me la, dan lemond ki nou ete, la nou ena tou elektrik. Me alepok, pa ti ena elektrik, pa ti ena nanye. Me ki lalimier nou ti pe alime? Se enn lalanp later. Lalanp later, li enn zafer natirel depi tou letan. Depi vie nou papa, so mama, dada, so dada, inn travay, inn servi sa mem. Boukou inn sorti an kwiv, inn sorti an plizier kiksoz, me finalman, nou bizin vinn dan later mem. Sa ti koumanse. Sa masinn la, seki li fer, li fer toulede later la mix. Apre li fer li vinn enn fin, bien fin, rafine. Sa masinn la nou amene, li ena sa masinn la ki prepar lalanp la. Se kwa lalanp later? Finn ranze par enn personn ordiner, enn dimoun ki konn travay, li fer enn lalanp later. Me deryer sa, ena boukou kiksoz. Par exanp, ladan ena delo, ena labou, finn melanze, finn kre li. Aster inn donn li enn akar. Akar, se enn form. Ou trouve toultan ena enn form kot li al fini dan enn pwint, ek dan sa pwint la, nou met enn lames, kot nou alim enn diya. Swa nou met delwil, swa nou met martel. Lalanp la, nou trouv li devan, pe sek 2 zour. Apre 2 zour, la nou met li dan four. Kan fini kwi, me la, nou avoy li dan penn. Aster, ena parti san penn servi, ena parti servi par penn. Nou lir bann mantra, nou dir, Lakshmi karotu kalyanam, arogyam sukha sampada, mama satru vinasaya, Mahalakshmi namastute. Savedir nou dir Bondie ki retir nou kont tou sa bann lobskirite ki ena la, donn nou lekleraz. O moman nou gagn lekleraz, se nou kapav limir lemond an antie. Ek lot zafer ankor, pa zis alim lalanp, kouma la mo'nn explik ou so meaning, ki enn soz ki'nn kre par later, ki al dan enn pwint. Sa pwint la dir ou ninport ki ou fer, ou bizin al dan sa finision la. Me dan finision la osi, ou bizin lalimier. Kan ou ne, ou bizin lalimier. Kan ou pe marye, ou bizin lalimier. Kan ou mor osi, bizin lalimier. Me sa la, li espesialman pou Mahalakshmi. Alor, o moman ki nou donn Mahalakshmi sa lalanp la, nou promet li ki apartir de la, nou leker partaze. Nou partaz sa vre lamitie la avek tou dimoun. O moman nou pe selebre Lakshmi Puja, nou pe donn gato, nou pe fer partaz avek ninport ki kominote ki nou ete, kifer, parski Lakshmi li la, tou dimoun bizin Lakshmi. Ki touletan nou gagn sa dhan dhanya. Dhan dhanya, savedir touletan nou gagn larises. Parski san larises, lemond mem pa pou roule. Ek sirtou la, kan nou dan enn moman de Covid, li inportan pou nou priye, li inportan pou nou alim sa lalimier ki andan nou la. Petet pa sa lalimier andan nou la ki pou detrir tou sa bann lemal ki ena la, tou sa bann mikrob ki ena la, tou sa bann maladi ki ena la, ek anmemtan li pou ed nou pou nou gagn lekleraz dan nou lavi. Bondie dir ou, mwa, mo mwa, ou, ou, ou. Me si ou anvi zwenn mwa, ou vinn enn lalanp. Alor, lerla bann rishi muni ki'nn fer, inn donn enn lexanp. Inn finn kre bann lalanp, de form de lalanp avek later. Kifer li'nn kre li dan form later, li montre ou enn tigit. Demin, ou pa pou la ou. Sa later la, li pou fonn. Me sa lekleraz ki ou'nn alime dan leform de lanp la, sa li pou reste tout long lavi, tout tan ki lemond la, sa li pou existe. Pe lor sa, mo panse ki tou dimoun bizin kontan alim enn lalanp. Lanp later li koumsa, kan finn servi li, ou pe zet li dan enn kwin, mem dan enn ros, mem dan enn later, mem dan enn kwin, kwin freyaz, ninport kwa. Me li ariv dan 6 mwa, 1 an, li fini vinn later mem. Li fonn, li vinn later mem. Pou lanvironnman, li pa fer okenn lefe. Apre, kouma nou dir pou lalimier elektrik, me ena bann plizier kiksoz ki li fer lefe. An deziem dabor, sa ti koumanse ar later mem. E ar later mem, e veritab so kiltir ar later mem ki vinn fer lapriyer. Pa ar bann lanp ki ar elektrik, ar inimasion, pa ek sa. Delwil, li bril tou sa bann negativite ki ena la. Premie dabor, kan ou alim delwil, li bril tou bann mikrob. Se pou sa nou alim delwil. Swa delwil, swa ghi, me li bizin bril sa lames la. Me kan li bril lames la, li montre ou ki ou ankor la. Ou ankor la. Tan ki ou vivan, ou lalimier alime. Apre ou lamor, se lalimier tengn. Se sa ki nou demann tou bann imin ki ena lor later, tou nou bann frer, ser morisien, mwa mem anmemtan avek zot tou, nou tou ansam, nou bril tou sa bann negativite la. Main chandan tum pani, tum deepak main bati. Savedir Bondie li deepak, se lalanp, bati se mwa. Se mwa mo legois ki mo ena. Nou legois, parski nou viv dan enn lemond bien. Lemond la, li bon. Se nou ki pe fer lemond la vinn pa bon. Me ki nou fer mintnan? Nou bril li. Nou bril tou sa bann tamagoun ki nou ena la. Nou met tou sa bann satagoun la. Tamagoun, se nou bril tou lemal, nou met tou lebien avek li. Dan lanvironnman, mo trouve, toulekou nou gagn bann problem, partou malang, bann sibstans zete partou, partou. Ladan, lerla mo'nn kalkile, mo'nn fer enpe gargoule, ki kav gard delo ladan. Si inn arive enn dimoun pe rod sanze dan 1 an, 2 an, li pa grav, li kav zet li ninport ki kwin. Apre 6 mwa, 8 mwa, li fini vinn later. Me tan ki ou zet li dan enn kwin dan later, li pou ankor stand-by, li kav servi. Mem 10 an osi, li kav servi. Fode li negliz li an dezord, lerla ki li pou vinn dan later. Apre gargoule, mo kontigne, pourtan nou pe vinn dan karay, parski bann marmit, karay, mo trouve dan partou, partou, zet zete. Lor sa fason la, mo'nn kalkile, mo'nn koumans fer li ar later. Kan inn ariv enn moman, dimoun la pa anvi servi, li anvi servi nef. Li kav zet sa dan enn plas. Apre sa, 6, 7 mwa, li fini pouri, li vinn later mem. Se kouma li sorti, li vinn parey. Avek nou fer enpe bann boutey pou kav sarye pou delo ar later mem. E antretan, li fer pou lasante osi bon. Kan ena delo ladan. E plis, delo la res fre. Enn delo, on va dir, delo lasous, li pa glase, me li fre. Plis nou fer bann kep ki pou servi, parski boukou plas kan nou ale dan bann plas, dan bann laterin vag, nou gagn bann boutey kraze, tas kraze, me li blese, ena blese tou ladan. Me nou al fer enn bann prodwi ar later. Kapav servi dan lakwizinn, kapav servi ninport ki plas.